Artinya, banyak orang yang berbicara padahal dia tak paham. Peugah-peugah ju meunan. Nyoe Nabi ya geuh. Nyoe uroe nyoe, ka nyoe lagèe nyan. Hana tatune manusia, ka peugah masalah agama. Ipeugah teuh nyang kon-kon. Peugah ju peue nyang galak. Jak-jak keudè ngon kolor. Pane syariat, gua. Pat ipuwoe awaknyan. Boh cuka cuko. Teukeudi meunyoe jeuet jak u keudè ngon BH, neujeuet jak droeneuh. Man huköm? Darah hana najih, keucuali hiet tok. Kita hana peunoh deungoe. Nyan teuh kudeungoe kan apong pikiran ku, nyan droe kukheun peue droe ku bangai puji pungo. Hai kok treb ka tamudeb hana soe peugah lagèe nyan. Watèe ka iwoe hantu kojet nyan hana tatupat pih, ka ipeugah kon-kon. Tang-tang ngaji hana jak warab, inoe ka makuwoe seumanta. Mana kupeugah baroe ni. Ai jih na janggot lom na cit. Gron droe ku na malam nyoe na seureuban teuh. Meuhilong awak Arab ngon jih. Tapi hana teuh peuilham-ilham droe di nyoe. Oh, lian teuh dudoe ka hanjeuet baca Fatihah lheueh seumayang. Putra sit tabaca. Gelang sipatu gelang. Tageupap leumo. Nyoe ka goma, teuma meunoe-meunoe teubiet huköm nyoe kan lheueh buet bagah pungo teuh. Payah peugah bak ureueng nyoe, rumoh sakét nyan, ha, jalan kakab nyan payah peurayeuk, ha. Han sép bajèe ngu. Payah tamah tingkat. Hayo, ha. Hana lom na lam seujarah ureueng tham ureueng baca Fatihah lheueh seumayang. Meunyoe ipeugah hana baca bismillah bak baca Fatihah lam seumayang, kadang nyoe ureueng Hanafi, kadang na ureueng Maliki. Tapi meunyoe hana di mazhab, meunyoe mazhab Abu, nyan beutôi lôn. Abu lôn, ilôn na siah, boh na geupeugah meunan. Maka uroe nyoe, geutanyoe bèk ya, bèk ya galak, bèk latah. Bèk na jeuet bahasa Arab na dua krek ipeugah hadih, ka kon. Tanyoe ka nyoe ju. Oh, nyoe bèrèh nyoe. Ha, nyoe ustaz pula nyoe bang geutri langèt dah. Malam baroe trok geuh, ka intat lé malaikat Jibrail. Alah, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, kiban cara jeuet keu aulia sigoe seupôt buleuen. Hana ku aulia sigoe seupôt buleuen. Hana ureueng nyang muphom agama barang-barang gaho. Nyan tudoh ngon itudoh nyang hana peureulèe-peureulèe. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka, karena hana geureumpok meuucap dua kalimah syahadat, boh kiban geumeuucap. Abdullah awai meuninggai, Nabi mantong lam kandongan, Abdullah ka meuninggai. Nabi gohlom jeuet keu rasul barô 6 thôn umu, Aminah ka neuwoe bak Allah. Teuma peue hana iteupeue? Na ayat bahkan ibeuet dikangkat, nang keujeuet droe peue han kupatéh awak apai Quran na. Ma. Han kupatéh. Malém kan bak apai Quran. Meunyoe teukeudi deuh malém ngon apai Quran, ci peugah surat jaminan. Lôn lim lam singoh hana kujak sahoe lé keuneuk apai Quran. Kon hana gét buet apai Quran ku gét. Man lheueh apai hana meuho ba. Lheueh apai, meumasalah pagi. Uroe malam apai Quran. Tapi, kutamah, hana payah. Bèk pakat that tanyoe kheun keu gob. Tameudoa beugeubri hidayah oleh Allah. Hai syaram tuah. Neupeugah siat bak awak nyang peugah-peugah nyan. Bèk ibumbong-bumbong droe silap biet-biet singoh. Teugohlom pungo piôh ju ilèe, takot-takot di pungo biet-biet hana sonoh ndre. Na le that buet, oh. Ha, hana tareumpok yak koh, hana tareumpok yak koh putra na ni. Mak panyoe. Maka gapeue han sép, kiban cara tak noh ureueng. Bèk peuilham-ilham droe. Tanyoe meunoe, untuk viralnya hana payah lawan Allah Taala ri. Peue talawan Nabi Muhammad, peue talawan ureueng awai. Tajak peusabe bahu geutanyoe ngon Syiah Kuala. Soe geutanyoe? Soe gobnyan? Pajan lahé geutanyoe, pajan lahé gobnyan. Soe ureuëng chik tanyoe, soe ureuëng chik gobnyan. Putra tapajoh tanyoe, putra geupajoh gobnyan. Pat tabeuet tanyoe, pat geubeuet gobnyan. Padum boh ayat na tahafai tanyoe, padum boh ayat geuhafai lé ureuëng nyan. Soe awai tanyoe seumayang, ngon gobnyan seumayang. Soe le tanyoe meuratéb, ngon gobnyan meuratéb. Le gobnyan, berarti gét awaknyan. Tanyoe baroe beurujik keu ureuëng nyan pih hana rab-rab hana jadi. Ka. Peue ka cara untuk jak ateueh tutoe siratal mustaqim meuseulaweuet ngon. Hana jeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh. Nyang bék jak peugah hanjeuet meuseulaweuet. Nyang peugah hanjeuet meuseulaweuet nyoe le ureuëng nyang tham-tham. Nyang tamah aju-aju han kupatéh. Han kupatéh, peugah han kupatéh. Na ayat Quran peurintah meuseulaweuet. Buet nyang paleng groen teutangieng lé geutanyoe, amalan nyang paleng lagak seulaweuet. Nyoe di antara geutanyoe, nyoe tanyoe ureuëng gét-gét. Tapi na nyang leubeh gét lam kawan geutanyoe. Soe nyang paleng gét lam kawan geutanyoe? Soe nyang paleng le seulaweuet lam kawan? Nyang keu nyan nyang gét. Nyang laén that bereh. Sabab ureuëng nyang le meuseulaweuet nyang ka teuntée ureuëng nyan toe ngon Rasulullah. Soe Rasulullah? Pakon toe ngon Rasulullah? Rasulullah nyan adalah ureuëng nyang neupiléh lé Allah Taala. Habibillah. Cemburu na Allah Taala. Kiban cemburu na Allah Taala? Tajak hôi kekasih geuh. Boh meuturi droen jipo. Neujak ngon honda. Lakoe nibak honda droen duek likot. Na ureuëng inong laén lewat di sampéng lakoe droeneuh ataupun ngon honda. Ipeukhém lakoe droen, na ijah nyan. Jah nyan ka? Ah, ka. Meunan di tanyoe ureuëng agam. Nyang mé jeulamé geutanyoe. Nyang kot tubée geutanyoe. Nyang jak mé bungkôh tujoh geutanyoe. Ah, watée dudoe, ya SMS ngon ureuëng laén. Hei, jai. Jai. Oh, hei, jai. Tunoe tu teungku bungéh tu. Nyan, inong meunoe, itanyoe tahôi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nyan keu ureuëng bereh-bereh dok geujok watée nyan. Makin le tameuseulaweuet nyan berarti tanyoe beutanda pat toe deungon Rasulullah. Bahkan perintah dalam Al-Quran. Putra perintah dalam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslim." Tanyoe tapeugah droe meuiman, geutantang tanyoe lé Allah. Meunyoe kah meuiman, ci meuseulaweuet that keu Muhammad. Meunyoe droe keuh ka meuiman ngon lôn, ka meuiman ngon uroe kiamat, ka meuiman na tutoe siratal mustaqim. Hikmah daripada salawat putra, Nabi neukheun, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqan ilal jannah." Siapa yang tak mau bersalawat kepadaku, tak ada yang membantu jalan manakah yang mesti dia tuju, semoga supaya dia sampai ke syurga. Berarti jawaban jih peue? Ureuëng hana meuseulaweuet, hana peue tapeuhebat droe teuh, han trok lam syurga. Muwét-wét bak thot. Reuncana woe lam syeuruga, jalan nampat lah. Bék ilée tapeugah taneuk tamong lam syeuruga, warab tajak ngon situek teungku buhuk meuntée teuh. Peulon reuncana taneuk jak keudeh. Meuseulaweuet nyan, singoh uroe kiamat, Nabi geutanyong, hana neupatéh neubuka kitab Daqaiqul Akhbar, meunyo tatanyong bak awaknyan kon lom. Ipeugah hai patéh cuma kitab Daqaiqul Akhbar nyan. Meunyo teukeudi hana patéh, ci dong lam uroe tarek, cok kitab, peuduek teuulée, ci meusumpah. Ci kheun biet-biet, "Ya Allah, demi Allah, ikée asoe kitab nyoe han kupatéh. Ulama nyang peugah kitab nyoe han kupatéh. Meunyo biet beutôi gata nyang peugah, ya Allah, ci tak kée bugeulanteue. Meunyo biet han itak pih, neukoh punyueng lôn." Ci wak kheun jeuet, hai jeuet. Hana ureuëng beuhe nyan. Geulanteue nyan hana jeuet turi padé kaôi. Beurangkali itak asai meukaleueng. Nang kajih hana peue toe-toe that taduek ngon awaknyan takot itreun. Hana meurumpok tangkih geulanteue. Gohlom na. Gohlom na temeng untuk theun geulanteue gohlom. Geuyue meuseulaweuet geutanyoe, geutantang tanyoe lé Allah. Phon tantang, "Ya ayyuhalladzina amanu, buktikan kamu beriman. Aku percaya kamu beriman kepadaku. Aku percaya kamu beriman kepada apa saja yang telah Aku jadikan sebagai aturanku. Syarat, sallu." Buktikan dengan salawat. Nang ka jeuet meunyoe teukeudi ureuëng hana geumeuseulaweuet, nyoe sama dengan nilai iman tanyoe kureueng dalam penilaian Allah. Termasuk nilai Allah Taala menyempurnakan, Allah Taala geunilai iman melalui seulaweuet. Maken jai tameuseulaweuet, berarti tanyoe maken göt iman geutanyoe dalam bideueng nyan. Nyoe ureuëng ikot ujian di teungku hai. Untuk meurumpok ijazah, nyan kan saboh mata pelajaran. Le, trok bak akai geunilai. Teubiet tamong, na nilai. Batat meumatéh, na nilai. Trok bak bajée gleh, na nilai. Ladôm ureuëng carông that, akai kok brok, nyan hana geubi piala. Hai meunoe, teuh beungéh. Pot rumoh, pot bungong rumoh gulai beublawa. Lagée pancuri lawét nyoe nam po cu na. Pot bungong iju. Nyang meunoe, han sép leupie nyoe. Payah kuplueng bungong gob, han sép leupie. Nyan ata lagée-lagée meunan, tanyoe nyoe beumeuri, beumeukri. Meuseulaweuet wajéb. Berarti perintah untuk meuseulaweuet wajéb. Untuk peuleueh seulaweuet, perintah Allah. Walaupun eunteuk dalam kaedah, seulaweuet nyoe iduek lam seumayang. Mai luwa seumayang, perintah lam Al-Quran, "Shallu alaihi wa sallimu taslima." Perintah seulaweuet, ata Allah Taala jok. Allah Taala sendiri berselawat. Allah na meuseulaweuet. Mana taeut hana muphom cap ipeugah hanjeuet. Neupatéh droeneuh. Ibadat jih. Berarti lakée syeuruga jih. Meukeudroe ikat. Kiban ijok keu geutanyoe, Gu. Nyoe ngon logika, ngon logika pikeran dilée. Takalon lagée nyang kana meunan. Nyoe tinggai beungoh na awak bantah lom. Aneuk keudunia Teungku Mumang. Muah na meunan Teungku Mumang. Lôn peue meunan Mumang. Ikah barô bari duri lé ureuëng. Keu ka treb. Nyoe kudu ateueh podium nyoe kon uroe nyoe. Mantong kalon ka turi ureuëng lé awak kah, lôn ka kuwét-wét inoe. Pat ka kuwét-wét nyoe kupeuturi droe sabab na ié, kalau kungieng na ié pat. Kukalon, kutusoe. Ka tanda, hana masalah. Lôn. Lôn kon ureuëng peugah haba lam seupôt, biasa kupeugah haba lam peungeuh, nyang lam seupôt muik that. Tu sitinggai biôk treuk ka meunan. Nyoe malam nyoe kan pakat meudawa, kan pakat meupaké, hana gét memang ata nyang tameupaké-paké. Uroe nyoe meunoe mantong, bék teuh meudawa bak ata hana peureulée. Tidak ada orang yang lebih senang melihat kita bertikai kecuali ureuëng ka. Bék tameudawa lé. Kiban cit, nyang ka pakat kubuet ju ilée, nyang gohlom pakat kubah ilée siat. Bék gara-gara dawa hana muphom cap, sapeue tan na jadi. Bék meunan tanyoe. Tanyoe tameudawa meunoe, tameudawa meudéh. Syara taipa idia ngon parang lupok ijak lé ureuëng. Lagée iplah eungkôt idéh keudéh. Meunan ka keujadian. Syedara tanyoe di nanggroe laén, i ureuëng Islam nyang na di Rohingya, gampông-gampông ka gadôh. Aneuk manyak WBO ikontak listrik. Tanyoe nyang na carông teuh, tampép-pép. Nyan keuh nyan nyang na treuk, pakon teujadi lagée nyoe Teungku? Karena ureuëng Islam bodoh uroe nyoe. Tanyoe uroe nyoe ureuëng nyang han sép iéleumé peungeutahu. Geutanyoe ka dibodoh-bodohi, meutamah ngon gasien lom, ngon pina, teungiek-ngiek na bacut. Leungkap. Tiep uroe ipasoe lé toke gob. Ka icut hana teuthée lom. Lé ipasoe lé toke bak icut lom, paih sakét até teuh. Keuneuk teubiet hana teuho. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara." Allah neupeugah, "Lan tarda," arti lan, tak akan. Sampai dengan kapan pun, mereka tak akan pernah setia dengan geutanyoe. Yahudi Nasrani seolah-olah dia bersumpah, Allah nyang peugah, hana beutôi. Jangan pernah katakan mereka itu senang dengan ureuëng Islam. Man, pajan tibaroe teunang, hatta tattabi'a millatah. Sampai tanyoe taikot agama jih. Watée geukheun ikot, kon tajak bak gereja. Sesuaikan kehidupan lagée kehidupan mereka, ka jeuet awaknyan.